Nouhsing kho pho sob somoi brao bai achouhlai khe Isor ni kauthai phrung ou. Sa somoi pho mai khe Isor ni kauthai brao no phrung ou. Bangma kautma, nangmo kautma, chung no brekhe Isor tuikhouh, Isor chini baoh panda wo bsa ktor, Jisu Khristo ni maya, Phola Kthar le tma, tre jat tre jat Bible ni kautma story rao no abo dei khe phrung ye chung achouh sing phuh rao wo phrung tongmai nai pho no tong khna. Ong khe, taoh wo, ada khe, akhe ang le mma phi ba, asol nouhsing kho ni bkhrouh le mpha rao se ong tong mi. Abo samung no nung daito la ya, ang daito lagra ya dei khe ye bkha wo thung phi tongma pho de tong no hingma choungphi ou. Ang dei khe taoh chini jora wo nangphaigra ye khong tongma rao pho de tong, tongmai ou ne. Abo le nrao se bkha se uaisuh me man bo sa mchu ha se khe. Bo taoh abo dei khe ye chraiha rao no achouh phuh Isor ni kauthai bai phrung tongma, lama hing phuh wo pho phrung tongma, susing phuh wo pho phrung tongma, thumo bahcha phuh wo pho phrung tongma le, uchih repeat khe no ma saphi nai ha. Chla rao se nouhsing kho ni bkhrouh mi, brao khe phi ya man ba ang ba hing ye excuse, youh ma naimo, ang le khegra si ya, chla rao khe thou hingmo dei khe khaphang wo chouh roh roh khe ongsloih tongmo ma. Ong tong mi khe le chung khna le khna tha ha, khna thauma khe no chung khna hai pho hingmai ou. Arphuh abo ni bthai le thai ya no tonggra nai ha, abo khe chung ye no pherao thannglaimung khe le. Aro di ne, are khe mi, bo samung no sa chung clear khe le ma wo. Nai di, chung bsa rao no phrung ma le, kuno chung nrao mma rao no si ou. Mpha rao ni samung, mma rao ni samung, are hing le kroi le khe. Boro to baha se, mma bai mpha bai se bsa rao no le phrung ye tuisa ou. Bsa no phrung ma baoh panda wo, mma mpha baohha se brao ni power tong ou, phrungmai tong ou, phrungma ni daito tong ou, phrungma ni yakmar pho tong ou, phrungma ni baoh panda wo phaing pho tong ou. Taoh wo kau kau wo rom di, chini nouhsingkho wo, chraiha rao ni saoh ni khuri sai mpha ong tongnai se, abo lama wo asuh hing yag nai si ya ongphi tongnang khe, abo zaga wo le nini baoh panda wo betha sujuk kaham song ha. Are dei ne, nung se abo ni bkhrouh khongmai sa ha, nung no Bible wo chla rao se bkhrouh hing yag mi hing ya le maha pho bkhrouh ongmai ya hing ye. Bo jatma rao wo le chraiha rao no phrung thing le, aboro wo saoh ni tangsong pal, saoh ni loge song rao, bsai rao, parthona rao khe ma asuh boithai ya, Isor samung bai kauthai bai khe chraiha rao no phrung ma le bung le rungthai ya, te te samung wo le bung tong khna bini alada samung, bini professional alada ong ha kau wo. Akhe ma bthai klái ye, tong ye, bo ba chla rao no tophlai phrung de akhe de ong nai se hing ye tong khe chung aboro kluh tongnai, mpha bu phrung ya, mma bu phrung ya ong ye thanng nai. Are khe bini baoh panda wo abo zaga wo le chung mma rao no daito la ye active part lama ong ye tong ha. Mpha rao slah khe bu slah ha, brao achouh sing khe bu achouh sing ha, are pho kisa le thik kheno chraiha rao no achouh ri ye, achouh phailai di hing ye, achouh ri ye, Bible khulao ye, Bible pore ye, parthona khe ye, Bible kauthai athai noi phrung tong ma. Hing khe aboro wo tem samo khasai khe phrung di hing yagmo wo chung nai khe phrungpaimo no pho, phrungpaimo no pho, phrungpaimo no pho, phrungpaimo no pho, phrung ye thanngma sei bosi bosi. Takta no phrung mai ya na koi. Asta maipaimo no se, sipaimo no se, khaklouh khe hah ri ye, chraiha rao no addict khe tongma. Mane chrai chini nouhsingkho ni chrai rao no Bible ni kau addict khe ye bkha wo tre pau khouhmai ya ma khe matang khemo di na khe chung mukhosto ongmo no revise khe de. Bkha wo no tongpai ha, arphuh abo no mukhosto ongpaimo sipaimo no no chih sa phi ha. Ja paumai ya ma khe tongma jat no sa wo na khe. Tak tak, tak tak khe mai ya ma. Are pho chraiha rao no Isor ni kauthai bai, je nung brao no phrungma hing ye choungmo ma nang ou hing choungmo ma rao no, Phrungpaimo, phrungpaimo pho phrung nai. Are hing je salboi same same ma kau ya. Sal le khe chung tre simo rao pho no bau ye brao no phrung nai no. Are pho taoh samo abo dei khe no chung ya phuru wo chini speaker rao ni deing yo pho khna phi ha ba. Christian khathoinai ongmo pho baluh phi ha ba. Taoh le chung khathoinai houhgra ongmo ni lama wo hing yag nai ong khe, bosi bangmo bai le houhgra hing yag phi ya ba, chraiha rao no pho. Khaphang wo houhgra ongmo no se houhgra hing yag phi ou. Bosi yo houhgra ongphi ye, akol wo khebu chraiha rao dei khe ongphi tong khe abo no le souhplung ya hing se hing yag phi ou. Bini thing le kma ba tang khe se plung souh ya se ong tong lei, keha keha phi rao dei khe, le ra tha pho bini choungmungma akol rao khebu chrai ye thanng phi khe, souhplung ya hing se hing yag phi ou mo de. Chung pho bosi bangmo bai le houhgra ongphi ya ba. Chini choungmungma samung haba, janja nouhsingkho wo houhgra ongnang phi khe se, chung khathoinai houhgra ongmo ni lama ong ye tong mi. Taoh wo bodei ma rao chini nouhsingkho wo betha nang ye tong ha na khe. Ake se nang ye tong ha, arpho taoh wo pho nang ye tong ha. Iya pho ro khacha khe samsong ha. Phailai di. Are khe mi ang samo ni bo ya. Bo kautma le ang samo pho chouh pho no ong ya ba, ano le sudu bo kautma no tui ye, pal ba khe snunglai man baoh ye, akhe khelai sna hing arrange khe jamo se mma rao ni tuiphang houhgra bai, houhgra rao bai. Kha bai khe mma rao tre bangma snungma chini tuiphang houhgra rao kaham kaham tong ou, arpho ang juhma sa ou, ang khe tangmo ni baoh ye, nrao no pho sning ja ya khou ska, keha no pho mtui para ni mma le, bo bung le mtui para ni, bo bung le mtui para ni pho si ja ya ang baoh ye. Are khe sa sninglai pho tong thou hing ye ri yag jam sung nai ang ma chung ha na. Ang no je pho, chini mma rao no pho bung pho sning phi ja ya khou ba. Chini thing yo no pal khe tanglai maonglai phi ja ha ba hing ye. Khatungsung nuhmo de, maya ongmo de khe ma se ro sninglai ma ni sujuk somoi ri yag ye. Bini deing yo se khelai phi sna tre bangma ni deing yo hamkuhmo pho. Abo dei khe jora ri yag phim sna hing ang betha khe ma chung ou na. Khe abo ni sahka wo Isor bai, Isor ni samung tangma ni baoh panda wo somoi jora kaham, Isor ni asirbad mthuh no. Abo le ang khaphang wo si ou. Khe abo dei khe ong mi, ang samo ni bo ya, are pho bo Bible ni kauthai ni deing yo chung no mma rao, bo bosi yo, bodei khe appreciate ma ni ye habaraimo ni deing yo. Isor ni deing yo, brao Isor samung tangmo ni deing yo, bodei ma pho, mma rao ni baoh panda wo nang tong se ong ha. Hing ye, brao ni deing yo siri yagmo ni deing yo bo kauma thephai bo no chung taklai bo sing si le, snung la le nai hing ye chini mma rao thing yo, tuibi yagmo ni deing yo se chung taklai ching yo le, bo bo sing ching yo le, chini nouhsingkho wo chraiha rao no Isor ni kauthai bai khe ye, phrung ye tuisanaima no pho, raisa le ma khe nam song ha hing ye, souhphai song ha. Taoh abo no chung, ada le, bang painai tong ou, kom pocha painai tong ou. Abo le chung bahla lung ya. Are pho chung kom painai pho ba skang already tangsa ong tong ha, kmoi se ong tong ha, ongnai pho, tangmai ya khong pho chung joto bahla khe ye. Taklai bo sing ching yo le, ano, bo chini mma rao ni bosi brao thunglaimo ni ching yo le chung bo ma haba pho, chung mma rao, ang, hing ye rao, ang pho, aini nouhsingkho wo, raisa naigra nai no ong ha. Hing ye chung kha wo, thuhphu ye, pheraolai me mani. Abo se chini mma rao naisuhmo khna, abo se ang sasa rao nrao no abo pa ye ri ye rimai ha, rimai ya, abo se ang kha khe betha ma uana ou. Arpho Isor nrao ni khaphang wo kau sa thou, Pholakthar Isor nrao ni khaphang wo kau sa thou, bo samung kaham rao no chung buskang ni haba wo tangsouhlai me man baoh panda wo. Isor nrao no nangkhruh nai, Pholakthar nrao no tuidul nai, chini nouhsingkho wo pho chung buskang wo le bo hinglai, bo ni khui ye le tre lama kroi ong tong. Skade, chini bsa rao no Isor ni lama wo Isor ni kauthai bai khe phrung ye tuisamo ni khui ye le, brao no bekhe Isor ni samung wo paphai rimai ni khe abo phrung ye tuisamo ni khui ye ba skade. Sa di se automatic le pah le, pah manoi le phai ye thanng ya. Phrungmo kroi, samo kroi, training khemo kroi man le engineering taoh chung snung ni pho engineering thanng snung yama brouh le khe abo pho mai ya ongmo de. Computer rung nai pho computer snung phi ya khe mai ya ongmo de, abo jatma de. Chini bsa mtui no bo jatma Isor ni kauthai yo siri nai pang nai pho automatically khe brao si thanng ya le. Sorgo ni kraikhlaimo mai ye bsaoh bo thanngphai ya hingma jat phi ya le koi. Are ong mi chini point bono, chung mma rao chini nouhsingkho wo chini bsa rao no Isor ni kauthai bai khe phrung ye tuisa ma le, mpha rao se jodi yo slahpai phi ya ye tong pho, ba brao slah pho brao khe ye tongphi pho, aini daito ang khenang nai no ha, khegra nai no ha ang pho, phrung naigra nai no ha, je ang mai sning lai nouhsingkho wo le, hing yag naima. Spo spo boi. Abo no se ang khe, mai de mai mai ya buskang wo le samai ya, arpho khe naigra nai no ha hing ye, chungmo rao khe sa nai pho nai chu na khe ska le. Bible class ba taoh la preaching dei ya ba, sungkhlai sungsama pho ma khe nai no ha. Are khe mi, he, spo spo khe naigra nai no ha, ang pho bsa mtui no Isor ni kauthai bai phrung naigra nai no ha, je mai nai, maimo jora le hingma, yaksung salai naigra na mma rao. Bari khasa, pa se chung joto se phrungchu wo, spo phrungchu ya, bini Isor ni kauthai bai chini bsa rao no ba. Keha wo chung tre tre jatma, samung hayama, samung hayama wo kláising thanngma rao no le phrungchu ya chini mma-mpha, nrao mma-mpha, mma rao, bsa rao no. Joto se nrao phrungchu wo, abo no chung tini phrung naigra nai no ha hing ye bkha wo choung ha. Bari kaham kau. Are ong khe chung boro side side ni pho no tini le sa nai nai. Chung chraiha rao no moha taoh wo chrai ong ha, nani loge wo tong phuh wo ni lai ye thanngmo, adolescent, teenage. Abo ni somoi rao khe besirbak school rao wo, hostel rao wo, tre phathar rao wo, education purpose wo mma-mpha bai kaohlai ye thanngphi ou ska de. Are mi abo somoi yo pho no he chung phuh nai no, abo somoi yo pho no monitor chung khe nai no. Brao no parental care ri yag nai nang ou abo pho. Chung sudu chraiha rao no bosi 4 bosi 5 jora wo chung yak to ye Isor ni kauthai mai ni phrung ha, abo ni laisa to thanng khe, ta le brao sisa thanng mi, brao nijer hing thanng ye chá ye thanngmai mi, kho chá thanngmai mi, brao nijer se thanng stou hing khe phi ya khe kini aro pho. He aboro pho no chung Christian rao le bangma brao no siri yagmo naima nangmo tong. Chrai phuh to brao ni bchimungma, brao ni gyan paphaimo ma asuh kroi khou. Brao jeba bthai no nung samo no bchimai ya khou. Are pho boi ni habit khe man bo chrai phangsni no chung phrung nai no. Abo brao le bchi ya khou, abo chrai phuh le bo atma phi asuh bchi ya khou na koi bosi 4 5 sing yo le. Soso brao bchi ya ma le school raisa ye thanng pho se, abo se brao, bo ba tma phi, bo le tma ma phi, bo ba tma no, abo dei khe chung ma song oi souhphai nai le khe nai chrai rao ni. Nung no pho betha kau sung nai se chrai rao kha sisa, chung no pho kau sung nai chrai rao kha sisa thanng khe, bo ba tma ong phi, tma sung phi, a thaoh ya khe sung ou chrai rao bai. Abo brao sinchumo ma somoi, jeba no sini ongmo ma somoi souhphai ya na khe. Khe abo somoi yo khe betha khe chung tre saohthaih phuh ma nangmo alada subject tong khe nang kha. Pa siri yag naima nangmo, brouh mnusu chung ong ye phai khe chini Isor bai ri yagmo bodei khe se jora tong ou, bodei khe se ong ou, pa abo somoi yo chung kla nung pho, broi nung pho, ang pho teaching ri yag nai nang nang kha. Brao no care khe. Are mani abo no chung khe mai ya tha khe brao le hamyama no pho no thamchi sing ye kola thanng nai song ha. Bodei ma se hamya, bodei ma se kaham phuh ma somoi khe abo teenage, adolescent. Ongmo ni ching yo teenage rao wo ha na. Rom di, bosi 7 bosi 8 ni ching yo raisa ye, 12 bosor jora wo, abo jat khe besirbak chraiha rao ong ou, ong khe teenage wo, yakgu wo khe brao. Abo le brao teenage, chraiha rao khe teenage ni somoi yo khe kmai sa chung samo khna ou. Arphuh wo khe explore khe jua na khe brao chraiha rao betha exploring age hing ye ou teenage no khe. Jeba samung no pho khe nai chunai song ha. Biri nungmo nuh khe abo no pho nung nai chunai song ha, waiha le brao pho. Mane hamyama no pho akhe Snung chu thanng ou na khe abo somoi yo brao ni. Bo ba kma ma jat phi khe nai chu na khe. Jodi se, chung ju aro akhuru pho nung phruh mi khe, hamya mai si tong pho bung pho waiha jora le nung nai chumo jora na khe aro khe. Ma ma jora test khe nai chumo jora. Mang phi tong nai nai gra nai hingmo jora na khe. Being le nung pai tong le ang pho waiha suh nung nai ga nung hingmo jora. Are khe mi bo panda wo, tempo chung, nouhsingkho wo, abo jat ma jat ter jat no, chraiha rao no phrung ye tuisa man bo panda wo, brao no bosi ruh wo, jora ruh wo, Isor ni kauthai bai phrung ye brao no tuisa mon ching yo chung, jeba pho brao no kau la ri maimo khe ong ani mano. Are ya mani khe, keha keha nouhsingkho wo chung nuhpai ye tong ou. Current department wo chakri mai dei khe bo gorna rao current dupu khe khasing ye, kede, gorna rao current duru khasing ye, bthai naima pho tong ou, mtong naima pho tong ou, khe tongbroi tongba khasing. Abo dei khe club sa rao. Hamya hingmo ni kau, ekdom hai ang kauthai bo nuh ya na, arpho sa le aboro nuh phai ha, nuh phai ye se tong ha. Hing khe ada ada khe, na nouh wo abo dei khe ong si ya. Nouh mruh ma night guard khe la tongmo rao lung ya, are pho hor wo khe night guard se tong ou, khongnaima. Nouh mruh naima ha na se khe. Ada ada nouhsingkho abo dei khe tongmai na khe. Night guard se nang ya song ha. O, hor 2ta 3ta jora le nouh mruh tongnai se tong sa ni nouh wo. Thuya khe ye mruh tongnai se tong ou khe. Horsa ro thu ni bahcha, thu stri ni bahcha khe, o to kalama rao pho mruh, achouh mruh tongnang nai, are khe suthai yo pho mruh tongnang nai, common room, sitting room rao wo pho mruh tongnang nai khe ma ja. Rao pho kroa kroa nuh phi ou. Abo jat ma rao. Hing khe ya pho, sa pho, sa ha. Thanng ye ma khe phi tong hai, thanng kau sa phi pho no, ma pho sa ya. Mai chánai phai ra de, bandu ha de, babu de, mai chánai phai de, te pho kroi. Manu le ta, nung kau sa mchu tong pho, kau sa class nai ya. Bini gyan le, aja nung kau samo no le class khnai ya. Ma wo slái ya ong tong mi, je ma wo slái ya ong tong kau hana khe bung pho bini samung tang tong klái ou. Nangmo samung tang tong no klái ou. Hing khe abo dei bai chung khe yak hoih ye. Ano keha kau na khe. Tongthou koi bung pho bini buju. Hor pho no je taoh samo dei tongthou. Sal wo pho no, ang rei pho no khnai khe ma khe mai ni khe bsa bai khe ano keha. Suthai bahchamo se bang ya sal wo khe. Hor wo khe bu thu ya, sal wo khe thu ong naima jat na khe. Sal wo khe ano thu bia, ma bia khe no khe nung reingmo kau pho khna ya, se bia rao khe bu, asuh tongnai hor wo khe bu tele khe. Thanngphi ou teenage rao ong naima rao, khasi ye chrai ong naima rao. Ong khe tre mungha bo jat no incident bangma tong ou chini context wo pho ong naima. Chung chini bsa mtoi rao no asa ye sak chal te rao wo lekha pora phung man bo panda wo hoihlai phi jao khe ba. Are phi pho no bangma brouh bodei khe keha khe sakhaumo rao, kmamo rao pho khnalai phi ou. Abo se, ba khe se taoh le chini ajang akhe lekha porainai rao pho, Shillong tongnai rao pho, Agartala tongnai rao pho, thanng berai nai nai mi. Ba se nouhkhong khapai se tong le hing sanai rao pho tong phi ou ska de. Aro se jang jang ni nouhkhong khapai se tong ou bro ni hing sa ou na khe. Mane khe broi sikhla, kla sikhla rao pal tonglai thamsa, ar nouhkhong pal lai thamsa, nouhbara pal lai thamsa ha. Khe se ongnai se bangma slei, taoh le chini jila brouh pho. Are, ma sa le. Akhe de nang jila brouh bai. Nang para phung ma se saphi ono. Asa nang ni Subhas Nagar ni, Anando Bazar ni, Anando Sagar pho se. Bangma slei hing sa na khe. Kho ano siphi ya. Abo dei khe being sasamo rao. Emne phathar wo thanng thanng khe, chung wai wai thanng thanng khe. Keha kenoi, sikhla rao, manai rao, khamrung lai da, ma da, sa o na khe ska de. Silai pai tong na khe brao le. Aro chung mma-mpha le si ya na khe abo rao le. Chung sisouh ya abo rao le. Brekhe brao nouhbara rao chole lai tong ha, ma tong ha le si. Are mi abo jat ma somoi yo pho. Direct chung chini bsa rao no sung ye le chung sa le sanai ya chung no le. Nung le brekhe tong, nini loge sbo tong hing sung le chung no le sa le sanai ya. Are chung sa le guide khe mani, brao no guide khe nai nangmo bo ye, brao brekhe tong si ya ma nangmo bo ye, burdi tuikhlai ye chung. Brao chá zaga tong, bo bai khe chole ye tong. Ekdom brao ni life no chung pura dominate khe ye chini sadi khe thanng mi, abo kau ya le kiska de. Kaham wo guide khe ma nangmo bo ye. Hamyama lama wo de klái sing tong, mpha, mma mpha ong mi chung. Daito klái tong ma nai se abo le. Brao no icha khe chini icha khe palao ni. Hing ye, khe thanngmlou ya le khe abo ba. Are mi bo panda wo gbangma chini bsa mtoi baire rao tong khe, tong mi unang khe. Chung ajang sai bai pho, saki ar khe le man, nai le man nang tang hima chung ou. Ong khe abo dei mi chung, tei pho samo chrai phang sning sing yo chung Isor ni kauthai bai khe phrung ye, nung Isor ni kauthai no phih ri ye tuibimo chrai ong ye, abo ni kosa phuh wo pho no nouhsingkho wo le nung phrung ha. Tei pho chung phrung ni ha ba, phrung ha kau wo. Brao no achouh ri ye Bible rao phrung ye prarthona rao juh no khe ou. Lama hing tong phuh pho Isor ni kauthai rao no sung ou nung brao no. Bodei khe hingmo le brekhe ong khamo, ma ong khamo sung ou, interaction khelai ou. Chraiha rao bai. Hing khe lama susing phuh wo pho phrung ou, thumo bahcha phuh wo phrung ou, khe no phrung ha. Abo ni sara wo pho no chung chini khathoinai Christian nai rao bo panda wo le Sunday school. Bo pho betha important, bo no chung skip khe thanngmai ya. Isor ni kauthai bai khe brao no phrung ye tuisa ma hingmo ma wo. Kau kau wo, chung mondoli state state chini fellowship din ma rao le, rajdo din ma rao le, kau chung Sunday school rao le, kchalma le, kchalma le, school, are no chung pho betha nang nang se bo. Abo mondoli ktor ktor ma rao le taoh nang Sunday school tonglai pai ou. Khe kroi kho ongnaima, ong khe chung mondoli ni brouh rao pho chrai Sunday school le, nang no hing chung ma rao pho siphai nai na ha kau na khe chraiha rao bo panda wo pho, Isor ni kauthai no phrung ye tuisa ma bo panda wo, chung bai baha girza wo tuinai ju chung chámo ma mai no chári tong le khe brao houhphung phi ya ba. Chini bsa mtoi no chung maya ong khe, Isor lama wo phrung chu khe, je chung bo le tongnai rao bo le nangthaih si ya, Sunday school uang khe kroi khoma, mondoli onglai tong kho khe. Uang khe tong mi nang pho no chung tre sna ma le tong kho mi se aro. Taoh jemon section wise khe rao chung khemai ya kho ma rao pho tong le kine. Pa se pala dalao se khelai ma tong kho ongnaima rao. Are khe bu chraiha rao ni Sunday school hall rao alada khe kroi kho ongnaima rao. Are mi chraiha rao ni Sunday school hall alada khe se room uang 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 khe se phrungnai master. Brouh kalai ya bo se chung. Brouh kalai khe aboro wo mangna thanai ya chini mondoli brouh no pho je phrungmai ma no le chung aboro se yakmar rilai ye, akhe khe ye tuisalai ya ma rao. Betha nai tong ha. Khe mi chung jan jan mondoli yo pho Sunday school ho, Sunday school chrai Sunday school ni structure no tre well establish khe ma. Keha chung ma rao pho idea betha khe bo no pa ye thannglai nai nang ou. Brekhe khe ye tong ha, brekhe sung ye tong ha, chung abo no naising ye, mang mi nini bsa pho aro nching yo se Isor kauthai, Isor lama deing yo snung ye, brao right path, lama gboima wo hingsi ya mani foundation aro nching yo pho tong mi bo ye na. Chung abo dei khe chraiha rao Sunday school wo chini mma rao le spo spo. Aini para wo le, nani para wo le Sunday school kái yag khongmo jora wo le, roibar boi yo le khorai ye chini bsa rao no Sunday school thanng man bo panda wo. Khorai naima. Chraiha rao thanng khe tha thai khe pai ha. Ong khe ke, abo dei khe no ada chraiha rao le chole tong na, chung mma mpha asuh bo no Sunday school thanngnai nao thanng di hing jai khe chini mai ya khe. Houhgra rao to houhgra, 15-16 bosor ong thanngnai rao no le asuh sanai nang ya. Ehe, brao no bo se brao thanng ya tong khe sanai se. Sunday school rao thanng ya man jang jang berai tong khe brao no bo sanai se chung. Mano le Sunday school thanng ya de, thanngnai nao hing di hing ya nang se. Khe abo le chraiha rao no le chung se jai khe khaoh ye, bodei khe di, bodei souh di hing ye Sunday school wo hoih ya mani daito. Ang nai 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 mi, bangma mma-mpha suh si Sunday, chraiha rao no Sunday school hoih ma bo ye chini, chung le si ya khu, sithai ya khu ongklái ou. Hoih ma wo asuh hu chung, buskang ongthai mai ya re khe bo nuh wo na khe. Chraiha rao ni sa dei re re khe se thanngpaima tong khe bo ye. Phai di chung. Chraiha rao chini bsa rao Sunday school roibar wo khe thanng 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 ya check khe ye, brao no zai khe hoih ma khe le. Abo no manager se asuh kha pai ye girza rao somoi thanng thanng ya. Somoi le te ya, chini pastor bai sa dei, mai klam se ma rao, ri su ma rao no the se ar tong, tong khe achai rao no, hoih ma pho kcharma nong le tong gra ha. Nijer se kha paphai ya ni, chrai rao no paphai ri ma jila wa suh saohthai ya na khe. Are khe ong ya mani taoh wo le. Saoh pho no saohthai nai, khali nai ong ya khe chrai rao no le chung. Te ong ya wo ang sa le. Chung se Isor ni samung wo saohthai nai ya man chrai rao no Isor samung wo saohthai nai khe chung le success ongmai ya. Kroima manoi no yaphaih di bsong ha abo le bukcha no. Are khe bini bo panda wo chung pho bkha ri nai ong ye se chini chraiha rao no pho chung abo lama wo hoihsing ya nai. Phrung pho phrung ya nai, hoihsing ya nai ong ye tong mi. Taklai bo mma rao soba paimo rao chi yo le, chrao chrao khe chung chini chraiha rao no Sunday school wo being sing nai gana, hoihsing nai gana. Bangma mondoli yo chraiha rao se Sunday school phai ya, chraiha rao le bangma no chini mondoli yo pho. Abo se chraiha rao se kau kaham khe khachah khanang khe phai phung ya, mma mpha pho, khorai ye hoih ya da hama. Are hing salaima tongmo rao tonglai ou chung. Mami chini para khu mondoli yo chraiha rao bangma mi tini Sunday school wo le souhphai ya bi tong. Abo le sbo ni daitto. Nrao chung nai gadi. Sbo saohthai ya bo ye brao thanng ya ong tong klái, mondoli brouh saohthai ya bo de. Mondoli brouh le phai ya mai no khe khe tini no ha. Abo se chung mma mpha saohthai ya bo ye se chini bsa rao thanng ya se. Are khe phai di chung, chraiha rao no Sunday school wo hoih ya ma saohthai lai gra na. Bo chung sre phai ya point no. Chung bangma no snunglai ha, bo joto rao no mai mi khe, taoh, bosuh jora wo le bosuh bai bo chung onek onglai gra mai nai chung tre bang khe chung khola lai thanngphi bo tre ba, bangma no tong khna, are bo bosuh jora wo pho jothesto onglai onglai tong sa. Taoh chung te phuh samo dei khe khelai mai khe ba. Are khe mi, chung khe, taoh samo kroa kroa side wo, jate jat tongmung haya kláising wano, kla bai broi bai bulai wano hing hingmo jila khe broi rao no sak kora khe du tre, kla rao no khe bo icha khe phiouh tei phiouh ongmo dei ma rao pho, point tongmo abo dei ma pho. Sudu broi ya le khe life ba, chini bsa ba sudu broi no khe, chung jotno khe nao, kla rao no khe jotno khe nai ya, akhe ya le khe ne. Ta jemon, chung simo se, nouhsing kho wo chini bsa broi ong khe, bsa broi no le naichom dei nao hing chung tong na khe. Ar ya bo le krom se chung. Bsa kla no se jobori naichom phuh nai nang nang phuh. Bung se jobori jang thanng jang hing mai ong phuh mi. Bsa kla rao no khe freedom ri phi ti ha, bsa broi rao no khe bo capture khe phi ti ha khe khe. Abo asol nosto khe nai le abo kla rao se khe le, mane khe kla rao se jobro jang thanng jang hing mai ong phi tong ye, brao no khe bo freedom ri pai ti ong khe. Abo dei no chung balance. Bsa tui no pho kla rao, sudu broi rao, chini bsayouh rao no mo ha ya, bsala rao no pho no betha khe chung phiouh ye ting ya mani brao no pho no chung abo dei khe ye hamyama wo kláising wano chung guide khe ya naima. Isor ni kauthai bai brao no phrung ya naima. Taoh wo chung abo dei khe phrung ye tuisa ya ni baoh panda wo, bo le pah ni baoh ya. Sa, baohha brouh ni baoh panda wo. Nrao bsa rao no direct nai nai khe nuh ou, brao no prarthana khe di hing ye pho nuh wo somoi, tini le mai chámo ni prarthana nung khe nai hing ye khe nai di khe rung ya. Mami khe sari ye tuiphlai ya se abo. Acha mai chá nang pho parna khe ma le so ang khe tong nang, nung khe tong nang ya le khe bsa rao no assign khe ri di, brao no yaphai di. Buskang baro khe nung khe nai douh. Buskang baro khe nung khe nai douh. Parthona khe ma. Baoh ri di. Bible pore ma pho scripture reading pho brao no baoh ye ri di. Girja wo le khe chrai rao no sob somoi le Bible pore ma prarthana khe ma somoi ri ya le khe. Nini nouhsingkho wo ni tuithelai mungma girja somoi di khe ma wo le nung se snam nai ha le khe aro ba. Bible khe sbo pore nai, prarthana khe sbo khe nai, nini bsa rao no se nung se somoi baoh ri ya nai song ha. He abo baoh ri ya khe tong ha, nung lai tong, akhe mi abo jatma rao betha khe technique. Buskang baro khe nung Bible pore nai ska, nung khe prarthana khe nai ska. Song ti khe brao. Abo no nung le bekhe brao abo somoi no phih ya khe abo somoi brao no ri tongmo no brao tong se nai abo se siri tong nai sa. Khe phlai yag thanng khe chraiha rao le juh tong thanng. Chung se juh khe ya. Chraiha rao le chini lai skang se advance achouh sao tongnai sa somoi ri pai yagmo khe le. Buskang roibar wo le nung si douh ya khe chung slái ya achouh, slái ya phuh chi se brao le achouh sao se ready tongnai se abo. Abo chung khe mai ya bo se. Are mi bo no lama, Isor ni kauthai bai chraiha rao no Isor ni samung wo paphai ri ya mani hingmungma le Bible wo samo dei. Isor ni kauthai no khasai khe ye phrung di hing hingmo ma no. Abo no chung phrunglai ma no tui ye se taoh wo asuh skru ye ma salai mi. Achouhlai ya nai nang ou nouhsingkho wo. Achouh ma time, gathering time. Thumlaimo ma nouhkhong wo thumlaimo ma time le nang. Aisa bi khe jan jan samung chrao tau mthoih ni baira di, abo dei thum ya mani. Aisa bi khe chrai rao bahcha de bahcha ya de sa le gathering chung khe mai nai nang. Phathar wo tong khe phathar wo tongmo ni o ha, nouhsing yo tong, nouh yo, nouh wo tong phuh wo jora wo le. Ai khe sa jora wo le abo dei khe chung gathering khe ye, Isor ni, he, salboi le somoi klau klau khe khe phi ya pho, parthona maha maha pho nung khe ye brao no phirao nai nang tong mi. Guide khe nai nang tong ta khe. Hing khe tor thanngnai rao no pho no, sudu chraiha rao no ya, tor thanngnai rao no pho no abo ma betha khe Bible de pore, nung prarthana de khe, juh sung nai nang ou chung chini chraiha rao no. Hingdo, bo no hoya sa sung salai nai gana. Nang ni bsa rao baire wo lekha pore tong, arphuh nang brao bai phone salai ha kau wo. Nang uaingsouh kau salai phuh wo, keha prarthana khe di, Bible pore di hing ye sakhlai mai ha kunu ma. He, nailai nai gana. Uaha bai ni pho, he, khakchang ha, betha khe Isor chung no asirbad. Bo ma chung mai ya khoro pho hing ya nai, taoh le. Kau salai khe, juh somoi yo mkhu wo tong ya nai sa, Bible pore do, keha prarthana khe do. Abo juh chung brao no sa tong nai. Chung asuh nathai ya, tre tre samung no se, tre tre kauma sama no se, salai tong boro no khe sasing nai pao tha, akhe bo mus khe. Ekdom nung kau salai boi, jemon bo the le saruh nai, akhe bo khe bai kau kroi ma ya. Boro keha bsa pho ma mung ba juh prarthana khe di, Bible pore di hing sa thanng ni le, hing ya chini bsa rao pho. Kau kaham phrung se hing si ou brao pho. Ang no maya ong se hing si ou na khe. Asuh no tini ni class khelai nai, tini le the the ni ron the, ron the, ron the song ha, are pho nrao mchinai rao rung mi ong khe. Isor nrao ni sahka wo kplung khe ye, nrao ni bsaoh wo, nrao ni phola wo, nrao ni sinungma wo bujai ri ri mai nai le Isor se, ang prarthana ma khemo pho bo no. Ang ma sa nai si ya pho, chini mma rao no nung mchiri ye ri di, nini kauthai deing yo hing. Prarthana ma khe ha, ya pho ro ma sa nai si ya pho, bo no prarthana khe ma phai mi. Isor ni thing yo no ang yaphai ou, nrao chung joto no